nang tel lo in man bei. Nangmah hang bek mah tawh tu ciang dong kong tung thei. Man nei lopi mah tawh it bang lopipi mah, na itna ban ha ding kei nong ban lai maw? Minthanna khempeuh nang a hi e, vangliatna khempeuh nang a hi e. Min khempeuh sang min lian pen Mangpen Jesu hi. Na itna in sim lei le thangvah, zelsuak hensak min ngai pen Jesu. Khang tawntungah tawntungin na minthang den ta hen. Minthanna khempeuh nang a hi hen, vangliatna khempeuh nang a hi hen. Min khempeuh sang min lian pen Mangpen Jesu hi. Na itna in sim lei le thangvah, zelsuak hensak min ngai pen Jesu. Khang tawntungah tawntungin na minthang den ta hen. Amen. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Sumpi a piakhia tanu a tapate a kipanin a phatna la a sa Mangpu Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia sem ta hen. Tuna, teti khan hun maw, kal khat sung, kha khat sung Topa hoihna a pulak nuamte hi zong, phatna la a sa nuamte hi zong, hun awng ci-in la, tua khit ciangin ah siapa in ah khan vakna hong nei dingin ah siapa in a tawp dong maw, hun hong la ding hi ci. Hong ding masa dingte i vekpi in ah khut bengna tawh muak zezen ni le. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian in minthanna khempeuh ngah ta hen. Ina cidamna hong pia bek tham lo leh mate, khuahunte zong hong hoih toto sak ina, i lamet et, i ut ut, i ngak lahlah mate, Pasian min phat khawm thei i hih manin ah i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hi ina tuni phatna biakpiakna Pasian i biak ding tak ciangin ah ze-etna ci ding hiam, ahih kei leh haksatna khatpeuh khawng khat veivei hong lut kha thei mate. Kei bang den in ah phatna biakpiakna sungah deihtak phat ziahziah ding ci. Biakinn tun lian leh tuni sun ah ka tuidawn teng ai diam, sung teng tok ziahziah hi maw. Kinak dian ngam lo cih dan hi in ah, a hiang Pasian phat veivei ding. Halleluiah. Ei i hihna lam panin ah khat veivei ki-en kha thei mate. Ei mihingte i hihna bang sit lo a Pasian i phatna pen Pasian lungdamna na hi gige hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangbang i cih ta zongin ah mate, i phatna pen Pasian in lunggulh hi cih a thakin ah, Topa in hong mutsak hi. Bek tham lo leh ni nih ni hih tengah thunget ni, makai thunget ni in ah, thunget laitak ka phawk mahmah thu khat in bang hiam cih leh, phatna biakpiakna sungah, thunget laitak khukdinsa, thungen vekpi a khukdin, ka et leh vekpi a khukdin mah hi lai. A hiangah tua sungah ka phawk thu khat in bang hiam cih leh, tu laitakah a thang mahmah channel khawng ahi zongah, Facebook page khawng ahi zonga mate, view ngah nading ai kei leh mi khat i like ai kei leh love ngah nading khat a lama mate, phone mai-ah lama diang ngama ut dandana om ngam i hih leh bang hanga Pasian mai-ah tawntung Pasian in nuntakna bek hong pia hi lo mate, leitung nuntakna nangawn a thuphate hong musak Pasian mai-ah bang hangin ah lam ngam lo ding, bang hangin ah diang ngam lo ding cih ka sungah suak cih teng suak e. In tua leh tua sung mah lam diangin ah Topa in ah hanna hong guan ci ding hiam mate, a thakin ah sung panin ah ama i ompihna hong ngahsak in ah bek tham lo leh nunga bang ka kawngna, ka kawngnat bang hanga na zong thei lo. Tawlkhat ka kawngna in ah kal khat dektak khawng cing. In tua leh hih kal masa i kikhop ni masa pana mah hih tenga lamna tawh dianna tawh Pasian phatna pan hong nopto suak in tu dong ciang mah damto hi suak hi. Halleluiah. In zatui zong bangmah ne lo mate. Bangci hi ci kun leng nunga Sia David in kun leng kikun thei lo cih dan mah mate. Van ka lak ding ciangah bang kikun thei lo. Hi ci zeza suk kei in mate. In tua dan a la hi in ah, ahi hangin ah Topa in ah damnate hong ngahsak kik zel ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam kohna teci a pang hi ing ei. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Topa hoihna bel ngen ding hi leng tam cih ta tam mate. In Topa'n damna teng pia in ah cidam taka hih ciang tonpih pen ngaihsun leng bang lungdam koh ding bel tam lua hi in ah, ka ngen nop zawk in bang hiam cih leh i Pasian pen itna a nei takpi Pasian hi in ah, hong pahtawi nuam zong Pasian hi in ah, a bei zani khawnga te khawng tawh Topa zong a lungkham a lungbuai hi nawn lo in ah, zing ciang i hun ding mate, zing ciang i hun zat ding khawng Topa'n lunghimawh mahmah ahih manin ah, i mailam hun ding pen a nungta Pasian in ei a tate hong lunghimawh den hizaw ahih manin ah, a beisa i nuntaknate i lak kik theih um nawn lo in ah, ahi zongin ah i mailam ding, i ngam i lei ahi zongin ah i mailam ding pen lunghimawh ngiat a nungta Pasian nei i hih manin ah, tua i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Halleluiah. Lungdam ei, khangnote amau nipi ni kikhawm lo deuhte cih dana kong khiat bawl pian, kei bel ka lungdam koh ding om om e maw, siaten zong lungdam koh ding lo ngal a dang om lo hi a cih mah bangin ah, i nuntakna sungah kei bang diakdiak maw, kum thak ni 5 ni a kipana a lumcip pen February kha, kha nih kha, kha kim ciang khawng tu donga ka tha tung thei loin ka khe khawng peuh bawk keih kuih den e maw. Ngaihsunsun e, tuni, tua ni li ni kikhop zawh, tuni nungkal le tukal kikhawm zo panin ah Pasian in thupha hong pia in ah, i thungetna teng dawng in ah, biakinn tun nading, biakinn kihon ding cih thu ngenngen in hong kihong le kei bang hang pai lo zel ding, kei thungen penpen pai kei leng cih khat e maw. Halleluiah. Thu ngenngen in a biakinn kong kihong in lut nuam kei zel leng bang hamphatna ngah mawk ding cih khat maw. Ina kei Pasian in thupha hong pia in ah, Topa tuni kei biakpiakna pia nuam ing, hong damsak in, hun pha hong pia in ci-in ah, Lianpaute pa ta teng tawh kizui phei in ah ka lungdam peuhmah e maw. In ei thatang hanciam thu zong ahi lo, Pasian in i thungetna teng dawng in ah, kei bang ka tham lo, an bang duh lo mai e maw. Ni khat an khat vei ni leng hun ta duh lo i ziau. Kan kam lim thei mahmah lo e maw. Ahi hangin ah Topa'n tha hong guan in ah, tua lai mun ah thu ngetsak o, hong tua ci o ci-in ah, khat le nih nong cih ciangin ah, Topa tha hong guan o, kei tha tawh koimah tung zo lo ding hing ci-in ah, i tua ka dam khit nungin zong mun nih mun thum ah pai khin in ah, Pasian in thupha hong pia, hong ompih lamtel in ah, kei hatna tawh hileh ka tun zawh nading om lo maw. Ahi hang Topan tha hong guan inah tuni zong biakinn hong pai zosak inah ka khe a bawkte zong hong kiamsak inah maw, damna hong pia inah, i thungetnate, i siateng thupha piakpiakte mah Topan hong dawng inah natna pan damna, hatlohna pan hatna thak hong guan zel inah amah pen dena phatna laisak mah bang inah i teci pannate mah bang Pasian pen phat loh ding a dang om lo, lungdam koh ding lo ngah a dang om lo hi ci inah, tu hun nunung sungah Pasian ka lungsim sungah bang om hiam cihleh, hun nunung lawtai cia Pasian in mite pen an buhphuala an i khit bang inah hong khikhi ta a, a si hong tam mahmah ding a, a hing, a tak hong tawm mahmah ding hi cih khat ka lungsimah om mahmah e maw. Hun nunung mahmah ta ahih manin Pasian a mite hong haihhaih, hong haihhaih inah, hong sepsep ta ahih maninah ei pen a tak lamah pang zaw ding maw, a lengkhe lamah pang zaw ding maw cih pen i ka lungsimah a om mahmah thu tamveipi tak Topa inah tha hong piakna khat ahih maninah i taksuahna, i sungah nuntakna a om taktakna pen hih dan munte ah, biakpiaknate ah Topa dia mapang nuam velvel napi in sem thei het lo pawlkhat om. Sem nuam mahmah kipiapia ta leh mun om lo ci ni. Sem thei lo hon khat om e maw, amau mun ding hi lo. Nunga ban tengah ka thungetpih mahmahte khat inah Topa na sapna ka za inah antangin ni 7 thu ka ngen inah Topa ama dia na sep ding hong sawl ve aw ci inah. Tu le nang koi sem mawk ding. Thu ngen phot ni ci thu ngen. Topa na mun ding Malaysia om kei ci ve aw ci. Tua dan mi a kitam i nuntakna sungah Topa a ding kisem nuam mahmah ta leh a sem thei lo hon khat ki om. A sapsap pawlkhatte la sem nuam mahmah lo pawlkhat ki om maw. I nuntakna sungah hun nunung ta ih ciang Topa ken nang a ding bang sem thei ding. I piakkhiatna ah ka piak ding om kei mah. Topa nang kong biakpiakna sungah tuni a ka biakpiakna pen Topa in hong thei ding a hong ciaptehsak ding cih pen i upna le i siate hong thapiak ahih mah banga biakpiakna sungah tha la a ka nuntakna Topa in i ka damna hong zatna hong ompihnate ka lahkhiat theihna pen hih bang hi ci a kei teci ka pan tang a biakinn ah, pulpit tungah kong dindin khol lo hangin ah biakinn ah hong pai a biakpiakna ka neih theih zel pen ka teci panna dan a ka tuat hi maw. Tua ahih man hih banga hun pha hong pia in ah biakpiakna nuam hong sasak a tha hong guan den a damna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Ka lungdam ei. A om lai le den siang ci ni maw le. Tukum kum thak in ah dam lo, luvai lua, Lai Siangtho sim zo lo, thu ngen zo peuhmah lo, biakinn ah pai a Pasian min phat ding gen lo, lu zong phongto zo lo. Tua teng le den a ka vengpa om lo ci pen maw, khawm liang hawh phei. Ka lai sai lawm bang lo khat hi leng kong lawh ding lau si nge ci ka lungsim sungah amah lang hawh hi si. Ka nih vot tu khawm in a pau khawm kei in ah ka lu nak vaih lo mahmah. A den ciang a ciah khit tak ciang a Lai Siangtho sim sawm a ka tut le zong tu zo vet lo. Bang a Lai Siangtho sim nopna om lo. Thu ngen ni ci leng zong lu kibong zo lo. Lum in ah puanza kikhuh in ah pangka zong deih lo. Biakinn ah pai a Topa min phat a lam a diang ding cih thadah inn ah Lai Siangtho lem a thunget ding zong lungsim ah om zo lo. Tuni in ah i Topa in hun manpha hong pia in ah, halleluiah. A min hong pahtawisak, amen. A biakbuk siangtho hong tungsak, halleluiah. I Topa in minthanna kimu tang ta hen. Teci pan ding tampi tak nei dingin kong lamen hi. I Topa credit i piak ding tampi tak om kha ding hi. Tua ahih manin ah hong kikhawm nai lote zong teci na pan nop uh leh hong pai un. I Topa tungah teci hong pang un. Halleluiah. Amen. Hong damsak pen i Topa Pasian hi. Nu Niang in gen ahi ve. Ka dam deuh tak ciangin ah siate ta le upate i omna ciat ah thu ngen tek dingin kong lamen hi. Lungkham mahmah in antangin thu ngen in, biakinn ah kipai thei loin pawlpi mite tawh kizopna om thei loin ah i zak kiaukiau tak ciang pawlkhat a na sih ngap tawh, a kimuang lo tawh ei mahmah nangawn in ah bang a ci tam ci-in ah kilauthawng mahmah. Kei bang ka lawmnu in ah tate tawh lumkhawm kei uh hong ci nuam pian. Aw, hoih pah in ci ciang ka san leh amah mah in ah lumkhawm kik ding a, a nau kap tak ciang huh in ci kik ahih ciang a, zan nih khawng lupkhop khit tak ciang a, paikhia inla a mun ah lum in hong ci leuleu ahih ciang a, a lumkhawmsa piang ding ta, piang hi ta, ut teng piang hi, piang ta hen aw ci-in ah kidop nop a kidop theih nawn lo. Tua khempeuh nawkto in ah bangmah piang zo in ah, i sih leh zong a si mai ta vem cih zah phial in ah nawkto in ah i paitoknate sungah tuni takin ka lungsim ah hong om mahmah hi. Nu Niang ahi zongin ah Nu Vung hong ciah khinsan mate, tu in ah Pangpi veng ah teci na pang kei ding hi. Hon khat om kha ngel ding hi hang. Dam ngap mel lo, ahih kei leh bang ka ci kha tam maw ci-in ah. A zong ute naute, tuni takin ah i Topa hoih hi. Halleluiah. I Topa in a min hong pahtawisak lai-in ah a biakbuk siangtho hong tungsak lai mawk hi. Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Den lianpi in teci hong pangin, ni nih nitak thungen dingin ah i kithawi laitakin ah ka lawmnu gilna in hong kipei, ka hi teng leh ka kawng na ci-in ah a omdan ding thei lo, hong khuk din kei liang ahi ve. Kei lah khe a pai leng minit 15, nawh pai mahmah leng minit 15, dam pai leng minit 25 bang kipai ding, hun la cing dedek hi ta. Clinic kitang paipih zaw ding na hiam? Inn mai-a 24 hour koi pai zaw ding? A yang pai leng kei koi ci pai tuan ding. Inn nuai zong tuak zo ding ka hiam ci mawk, ci mawk ahi ve lawmnu'n. A gilna sa i ciam maw. Ka pau nading thei het lo. Thunget ni hi mawk ven maw ci-in ah lungsim sungah ngaihsun in ah, bangmah zongin ah hoih ni teh ci-in ah inn sungah lut in ah, lungsim thungetna nei zel. Lawnsak in ah, dam ding hi ve teh aw, Topa hoihna i muh nading hi ngel ding hi ve aw. I dam laitaka Topa hoihna i theih loh khawng zong Topa in phawksak nopna khawng ahi kha tam khawng ci-in ah, amah bang pen bel suk pian lai ka hi ve. I dam tak ciangah i teci pang ding khawng, i kisawlsawlte khawng i phawk kik dandan nading khawng ahi kha tam. Khat veivei in teci pan na tang thei lo kha zel hi hang. I nat tak ciang lah Topa, Topa, Topa ci-in ah khitui luangin a thu ngen hi hang. I dam laitakin lungdam ko thei lo, tua khawng zong Topa in a hoihna hong muhsak nopna khawng ahi kha tam ci-in, a yang lah ka lungnuam lo hi. Ka lawmnu pen a dam nak leh a mawk om thei lo pawl ahih cianga, phone khawng bel khoih leh minute nai lang sung en leh zong a luvai, ka luaksuak a ci-in ah, om hi diat thei pawl lo pawl ahih cianga a dan tel le mawk in, aw, na mahmah kei leh hih zah om het lo ding ci i mawk ahih manin ah, tua teng tawh kisuang pipi in, a na pipi in bangbang ahi zong thu ngen phot ni, biakinn va pai ning ci-in kong pusuak khia a, lamtawn tawh ka lungnuam vet lo. Ka lawmnu'n hong telkhial tam maw? Amah Sia Thawng No dan leh i tang khat tu hi lo-in ah i ani hi mawk ahih ciang maw, i khuaizu hi mawk ahih tak ciangah hong telkhial leh nuam vet lo ding, eng ciang ciah kik ding, amah amah tawh kimu ding, lumkhawm ding, zingsang thokhawm ding hi mawk ahih ciangah ka lungsim zaw ka lawmnu'n telkhial mawk ta maw, zato hong paipih lo. A nasep, Pasian nasep thupisak zaw, ministry ah pai zaw hong ci tam maw? Dotna tampi tak hong pai e maw? Topa, thei in maw? Tun kei paikhia ta, tengah sermon khat ngai kawm. Ka bil ah tun pusuak khia ta ing ei. Ka lawmnu bang a cidam thei lo, amah khuk din kei. Bangbang ahi zongin ah, ka lawmnu a heh leh zong nang tavuan la uh, ka tung hong khasiat phial leh zong nang tavuan la uh, ci-in ah hong pai in ah, den a lianpi thugen mah bangin ah, tua nitak i thungetnate sungah zong a pulak zong hi se lo-in ah, lungsim takpi tawh Topa maipha i zon ngeingai tak ciangin ah, manmawh lua kisa in ah, deihtak ciah velval pa in ah, lawmnu na dam lian mawk hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungnuam lo pipi in mi hong telkhelh ding, midang teng telkhelh sang zong i zi teng telkhelh khawng nuam lo ahi ve. Pawlpi midang teng telkhialh sang i pawlpi mi teng telkhialh ding khong nuam lo zaw lai hi. Pastor dang teng telkhialh ding sangah i seppih pastor teng telkhialh ding nuam lo zaw kan lai a. Lawm dang gamla pek Kawlgama teng telkhialh ding sanginah Malaysia i kikholhpihpih lawm teng telkhialh ding nuam lo zaw lai hi. Ahi zong tuate mun nangawnah i Topa masakinah i Topa nambat khatah i koih nak le i Topan tavuan la hi. Halleluiah. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai guai, shalom kici ni ai guai, kinuihsan khat, nih, thum. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. I kim i pamate in inah maitai hiuhiau inah. Shalom na kici vo guai. Shalom. Shalom khat le khat na kici vo. Topa nopna mimal khat kim sung tung ta hen. Halleluiah. Amen. Nuam a ngei guai. Inah tuni tak inah Cintawng le Mungtawng mate, Mungtawng hi mah mate lawm. Nakpi tak lungdam ung ei. Biakpiak lutna lui khawm dinginah gamla pek paninah nong kalsuan khiatna hang unah na piak uh Topan, hun na piak uh Topan a lamdanginah thupha hong pia ta hen. Deninah Siamah Muang i hong gen mah banginah hih lai munah kua pawl kua pawl ci om lo, kua minam ci om lo inah Topa pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Jesu min tawh hong sam ngiat hi ung. I Topa pen liansak, i Topa pahtawi khopna pen a liandang ding kitangsam lo. Lungsim khempeuh tawh amah letsakna munah amah nuamsa pen lel hi. Halleluiah. Tua ahih maninah hih lai munah lungsim khempeuh tawh i Topa pahtawi ding. I kim i pam le i nung i mai et kul loin Topa i vekpi in pahtawi khawm dinginah Topa nasepna lamdang mu ding. I nuntakna kikhelna hong piang ding. Zute, zate, khainite Topa in hong kideksak zo ngiat ding. Halleluiah. Tua ahih manin ahi dandan inah Topa min pahtawi khawm dinginah, Cintawng ahi zonginah, Mungtawng ahi zonginah nong kihel zel nading unah nakpi takinah Jesu min tawh hong sam nuam ung. Lai sung pan hong en kha zenzen na mu le zong biakpiakna a diakin a tu laitakinah Malaysia tam lo khol lo thei ahih maninah a diakin nili ni zan bang hong pai lecin uh biakpiakna lui khawm ding hanga Topa nasepna lamdang mu khawm ding hi hang. Amen. I Kawlgamah tu laitakin a sanna kipia ziahziah inah inn pana phone tawh a pia ziahziah omin lampi a pusuak inah a awng ziahziah om inah tuni nang Kawlgam om lecin koi zaw na teel hiam? Ei mun danga omte na Topa ei phone khong zut hialhial nuam zaw kha mah dinga, ahi zongin ei mahmah kalsuan khia a, i Topa mai-ah lungpho a, halleluiah, i lungsim ngaihsutnate sungkhia a, i gama dingin i lungsimte, i ngaihsutnate, i mailama ding i lungsimte i Topa kiang i phokhiat, kalsuan khia ngiat a i phokhiat pen limci mahmah ding ka lamen hi. Halleluiah. Tua ahih maninah biakpiakna ah biakpiakna thupi sumin nong pai zelzel nading unah a kizawn pha hi hang. Tuni tak hong pai lote zong hong pai lai un cinah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Amen. Thu kigen khat za ngei ka hi ve. Saint Mary hiam khatah Kawlah, RC phungzipa inah kha li, kha khat, kha li, sorry, kal li sung khawng a thugen pen laih ngei lo hi ci. Pulpit tawh din siminah hong kikhawm un ci den kei. Kikhawm pel kei un, nong pai kik uh tak ciangin a pawlpi mite hong kikhawmpih un ci-in. A nipi kik tak ciangin a dingto inah hong kikhawm un, lawmte hong kikhawmpih un mah ci zel inah. Nipi li tak ahih tak cianginah Father Pau bang hangin na sermon laih ngei lo a, hong kikhawm un, lawmte hong zawn un, bek bek hi den kei hiam ci-inah. Hong kikhawm photphot lecin uh i sermon kilaih thei pan ding hi ci ahi ve. Inah tuni a i kikhawm nei kizotna pen kikhawm photphot inah Topa maipha zong le hang. Siaten inn vak inah i kipiak theih loh lungdamna lungnopna pen Topa in hong pia ding i cih um lua ahih manin a kizawn hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuni tak a pai thei teng zong nakpi tak lungdam hi hang. Hehpihna hangin a hi teng tung thei, tuni tak hong tung thei lote zong off day ngah lo ahi zonginah, buaina tuamtuam tawh ahi zonginah, Kawlgam a ding thu a na ngenngen a hong tung zo lo zong tampi tak om ding. Phone en suk zel ding, lungkham ahih tak ciangah aw Topa ka gam uh ci ahi zong mate, a lungsim ah bangmah om thei lo zong tampi tak om kha ding. Ahi zonginah ute naute tuni inah i vai tuamtuamte nusia phot in, thu le la tuamtuamte nusia phot in, dena niang nun lang makaih mah banginah tua hi a Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna bang ci ei ta, vanglian khut in len hi ci. Halleluiah. Hunte a patna pan a tawpna dong a len vanglian khut a neipa pahtawi photphot ni. Topa minthanna ngah ta hen. I vaite thupi lo hi lo hi. I lungkhamnate thupi lo hi lo hi. Ahi zongin ah i nat, i dam laitaka hun a lenpa le i nat laitaka hun a lenpa kibanga tawntung cih pen amah tawh kisai in ah, tua tawntung sungah ei a lungkham thei, a dam lo thei, a na thei, gam sungah buai thei, a nuam thei a om bek hi hang a, ahi zongin a len khut pen a kibang den hi. Tua ahih manin ah thu dangdang, vai dangdangte hangin ah khat veivei i biakpiakna i sawh luat khak ding zong lauhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh i Topa, there is none like you. Nang bang kua dang om lo hi ci-in i patphat, i pahtawitawi pen siatna bangmah, khuahun hoih, khuahunte a hoih mahmah laitakah i pahtawipa le khuahunte siat tawpkhak a hong siat laitakin i Topa i pahtawipa pen a kibang, a vangliatna kibangin, a thupitna kibangin, a hihtheihna kibang ahih manin, ute naute, amah i pahtawina i khepkhak leh amah sum lo dinga, a pahtawi eite sum ding hi. Ama min i phat manin, ama min i pahtawi manin ah a phat khate ei i met mahmah a, amah a metna hi lo hi. Khat veivei Topa khawng i nak phat deuh ciang Topa a met ding khawng sa hi hang. I sumpi khawng tam pian tak ciang, sawma khat khawng tukha khawng tam pian tak ciangin ah Topa a met mahmah ding khawng kisa kha thei hi. I khuk khawng hong bil pian in ah thunget khawng, antan thunget khawng i nget pian tak ciang Topa peuh a met ding khawng sa kha hi hang. Topa ding zanak liangin kipiakhia in ah, 24 hour kipiakhia in hun hong mang ngah lo in i kipiakkhiat tak ciangin ah i Topa a met mahmah ding sa kha hi hang. Khial mahmah hi hang. I Topa a met hi lo, ei a met hi zaw hi hang. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tuni-in na vai tampi tak nusia in ah hih lai mun nong pai pen i Topa a met hi lo a, nang le kei a met hi zaw hi hang. Amen. Tua bangin ah i lak theih ding nakpi takin thupi hi. In ah tuni tak hun tomno sungah i kikupkhop dingin kong teel Lai Siangtho in ah Peter masa a lian 4 a neu 7. Peter masa a lian 4 a neu 7. Peter masa a lian 4 a neu 7. I vekpi in ah i simkhawm ni a, guai tom mahmah ei. Lai Siangtho a pua teng in ah, a pua lote in phone pan ahi zongin ah, a lemna bangbang pan enkhawm ni in ah. Topa kammal simkhawm ni ei. Peter masa lian 4 a neu 7. Khat, nih, thum. Na khempeuh a bei nading hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uktawm theihin pilvang unla, hoihtakin thu a ngen theihin om ta un. Khatvei sim kik dia guai. Na khempeuh a bei nading hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uktawm theihin pilvang unla, hoihtakin thu a ngen theihin om ta un. I simkhiat a kammal Topan tuni takin ah a thakin hong hopihna aw i zakna hong suaksak ta hen. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, tua i sim bang pen Peter masa sungin ah, Peter in ah thu um mite, ama hun lai-a mite tungah laikhak in ah, hanthawn in ah thu a genna hi in ah, tunin eite in i sim tak ciangin ah, ZCA pawlpi mite aw, Malaysia a om Zomite aw, thu um mite aw, piangthak mite aw, Kawlgam a om Zomite aw, Kawlgam mite aw, piangthak mite, thu um mite aw, na khempeuh a bei nading hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uktawm thei unla, pilvang unla, hoihtakin thu a ngen thei om ta un, ci-in ah Topa hong hopihna kammal hi. Amen. Tua bangin ah i san theih ding, i zak theih ding nakpi takin thupi hi. I khuahunte en lehang leitungah, tulaitak leitung pen nak manlang mahmah in ah, hauhna hitaleh, pilna hitaleh, khantohna manlang tak kidem in, company te zong kidem in ah, gam tuamtuamte zong amau i galvante kidem in ah, scientist te zong a gamgamah amau pilna kidem in, a gentehna paka tua i natna vai-ah bang, kakuaisi a mu masa ding kidem in ahi zongin ah, na khempeuh kidemna hi in ah, khantohna lam manawh in ah, leitung pen manlang takin ah a tai laitak hi in ah, hihte sungah tulai hong hau thak ci ni ei. Nidanga Bill Gates te khawng i theih hi in ah, tulaitaka ei khangno vive a tamzaw i te maw, in ah hauhna lam ahi zongin ah, sum le pai bawlna lam a lunggulh vive hi hang. Malaysia i paina sum deih mana pai a tamzaw mate. Gam nihna i tunna khawng a hang ngaihsun lehang, Kawlgamah uan ngui teng nga ta nei lehang, Zomi 15,000 teng lak bangah pen 2,000 khawng bek a pai leh hi ding lamen kai ve. Tua leh a piahtana pen bang hiam cih leh gentheih man hi. Sum le pai haksat luat mana mate, gam nihna bang a pai i hihna. Tua ahih maninah, ei a dinginah zong hih pen i kisaipih khak, i kimuhpih khak, nisima i tuah den thu ahih maninah hih tungtawn illustration khat kong pia nuam hi. Tulaitaka hau mahmah a minthang mate, Elon Musk a kici mu ngei dingin kong lamen hi. Amah pen South Africa mi hi inah, South Africa suak inah, Canada gam mi zong hi inah, South Africa mi zong hi inah, America mi zong hi. Gam thum citizenship a nei sinsen pa pen tulaitakinah a hau pen ding bangah i ngaihsut hi inah, SpaceX i cih pen mate, rocket deihtak khahto lawnto inah, hih awng thawlpi ah a kahsakte amah pen tua engineering khat hi inah, tua khit tak cianginah i theih inah Tesla company i cih electric tawh mawtaw a taisak pa mate, datsi zang lo inah, tua tungtawn inah a hauhna hong nak khan lo vat mahmah ahih maninah, Bill Gates te khawng sanginah peksa hong hauto zo, hong hauto zaw pek inah, tulaitak bang hileh billion, billion bangzah nei ding kilamen hiam cih leh USA dollar billion 180, billion khat i cih pen teng tul ahi ve maw? Hi inah tan tul, mawk ni. Billion khat i cih pen million tul suak ve maw, million tul. Hi inah tua pen billion inah 180, sorry, 180 nei ding kilamen hi. Nak hauh mahmah. Ken ah hih dante na en pakpak khol lo ka hih maninah Bill Gates i hauh pen laitakinah billion 80 kim khawng a nei ding kilamen hi inah, kum nih kum thum sungin a sangpi tak hong kahto vat mawk hi. Tua mah bangin i zakzak Amazon mate, Amazon i vekpi in zaza ding hi hang. Amazon company neipa mate, a min kua hi ta, Jeff Bezos a kici pa zong, hih Elon Musk tawh kua hau zaw ding hiam ci-a amau nisima a kidem laitak uh ahi ve. A nih tuak uh ah pen billion 180 tuak khawng nei inah, tuni a khat hau zaw, zing ciang khat hau zaw cih dan. Bang hiam cih leh amau ni khat bekbek a a sum lut uh pen a billion, billion khat nangawn a kah thei, billion khat nangawn a kiamsuk thei cih hi mawk ahih maninah, i gennop thu inah hauhna lam bek zong en lehang, tuni kua hau pen cih leh zing ciang a hau pen nangawn kibang nawn lo. Leitung pen manlang taka tai velvel ta, khantohna i cih pen tua sanga khantohna zaw a om kik nawn diam cih zah phial dinginah nakpi takinah khangto ta inah, Elon Musk bang pen gam khempeuh ah datsi piang loin, meitui piang loinah, gam khempeuh ah electric om ahih manin ci-inah electric kang bawlkhia inah, tua tungtawninah tampi tak a hauhna hong kibehlap hi. Tua khit tak ciang SpaceX mate, akata i cih awng thawlpi ah tua rocket khahtohte pen hih teng mun pana kikhahto, kikapto thei ahih leh bang hanginah i kaptohna munah hong tuk kik thei lo ding hiam? Mate, rocket khahte pen a tamzaw amau paito inah hong tuahsuk tak cianga tuipi sung khawngah mate tuak cih ahi zonginah a tuamtuam tampi tak om kha in cinah, amau pen bel a khahtohna mun mah tuk kik ding. Pilna khawng a lamdan dan. Min tua bang dinginah a khuak sung zong pawlkhat in koih kha lo, piang thei dingin kilamen lo. A zong tua bang pen a lamet mahmah laitak hi inah, a hanciam mahmah laitak uh hileh kilawm hi. Lawhcing dingin zong kilamen mate hi inah, hih mihau mahmah i cihte khawng zong leitungah mi tampi tak, tulaitak bang hileh carbon mate zatna a tawm ding, hih meikhu khawng a tawm ding, mawtaw khu khawng kigawm inah huih ninsak ahih maninah a nin lo dinginah ci-inah a million a million inah koihkhia inah, tua tungtawna gam tuamtuama khangno mipilte tua carbon zat tangin bang kizang thei ding hiam ci-inah project khawng nei uh inah, kum 4 kum 6 bang, kum 4 kum 5 kum 6 bang project koih inah sum tampipi tawh amau khut nuai a mi tam, mipil tampi pen kum 6 sung bang kipawlkhawm ngeingai inah college sang naupang khawng buai cihtaka buai khop dinginah koih thei mawk uh hi. Ka gen nop inah leitung khantohna nak manlang lo ta, a hau vanglakten nakpi taka bangci mawk ding hi a, vang lei, vang nei mate na sem thei uh. I Kawlgam bupi budget pen nung in kumin kunan a genna ah billion 38,000 kim ding khawng gen ahi ve maw? Mipite in tax i piak bekbek pen billion 8 kim ding khawng banga tuat uh hi. Ahi hangah hih mihing khat i hauhna tawh i tuat tak cianginah Kawlgam buppi khawng sanginah a hau zaw dek ding tawh kibang ahi ve maw, Kawlgam sum khawng i tuat tak cianga. Ka gen nop thu inah leitung khantohna i cih nak manlang lua mahmah ta. A pai a pai, a tai a tai hi ta. Tuni a i muh pen outdate ziauziau. Tuni a thak khat i cih pen zing ciang na lui man ta. Kei bang iPad khat nei dep inah ka zat theih ma khawngah update na kul pahpah, Pa Tungpi kiang puak zel ka hi ve. Hih bang ci dinga le telsiam kei sing e ci. Ei zat theih ma pen laih kik na kul khin cih khawng. Manlang lua mahmah ta leitungah na vante ahi zonginah. Tua mah bang tulaitakin galvante kuan hau zaw, kua hat zaw cih nangawn kitel zo nawn lo. Nuclear bomb i cih khawng kuan tam a nei zaw tam cih pen upmawh vive a kigen bek hi inah a man taka kigen thei nawn lo. Russia ten hau zaw ding maw, Sen ten hau zaw ding maw, USA ten hau zaw ding kigen thei nawn lo. Tuipi sunga tua zingoh tenbaw i cih galkapte tenbawpite kuan hau pen ding upmawh tek kigen inah a kitel sinsen a, a kigen thei om nawn lo hi. I gen nop inah galvan kua hat pen ding cih nangawn kithei nawn lo. Tulaitak bang USA te mate hih Malakazi le cia khawng ang letto cih khawng, South China Sea khawng ang paito cih khawng mate gam nga kipawl inah si li cin ding, galkap dan sin ding cih khawng kigen inah Bengla pen le aw khawngah tampi kigen hi. Hih a vanleng namte uh, vanleng a pua tenbaw namte khawng gam lian khat le khat kikihta nawn het lo, kuan hau zaw, kuan nei zaw kithei zo nawn lo. Galvanleng khawng kua a tam zaw, kuan tawm nei zaw cih kitel zo nawn lo zah dong dinginah leitung gam khat le gam khat zong kidem cihtakinah kidem inah khantohna pen tua sanginah a manlang zaw khantoh theih dan zong a om nawn diam cih zah dong dinginah manlang hi. Tua mah bangin a pilna siamna lam, kimawlna lam a kipaninah mate up loh ding, please believe it or not cih laibute khawng bang kum khat sungah amau update dente ho sim leng leitung tua bangah piang thei dingah lamet huai vet lo. Ama ci tung khawng pan electric khawng tang cih khawng ahi zong, electric light om vet lo inah ang electric khawng tangsak thei cih khawng ahi zonginah na lamdang tampi tak ahi zonginah piang ta hi. Hih teng bang hangin ang gen deudau ka hiam cih leh i Lai Siangtho sim na khempeuh a beina hun, a bei hun ding hong nai ta hi ci hi ve maw? Leitung khantohna a manlan mahmah laitakin nungkum inah natna neu cik khat manbilu tawh a ki-en kiaukiau hi cin zong a kimu thei lo mate. Sengam pan hong lang inah, Wuhan pan hong lang inah tun kum khat bang cing ding hi ta. A hau pen hi ta leh, a zawng pen hi ta leh, a pil pente maituam mask hong thuahsak ta zen mawk ahi ve. Donald Trump nangawn, Biden nangawn a thuah kul ta. Russia kumpipa, Sen kumpipa Xi Jinping nangawn a bulh kul ta. Hauh man tawh kisai lo, pil tawh kisai lo, kuaman khaktan thei lo, mask bulhsak. Leitungah lamdang tampi tak tua banginah a tuamtuam hong pianginah tua teng kawmkal lakah a gam zawng penpen ahi, a kial penpen i Kawlgamah thuneihna kisut kilaksak, mataw, gongtatna, kithahna ahi zonginah Pharaoh lungtang sangin a khauh zaw ci ding hi hiam? A khauh mahmah lungtang khawng hong piang ahi ve maw? Nidanginah tamai sungah Hitler te khawng gilo kisa mahmah inah a mipihte uh khoih sam lo hi. Kawlgamah thupiang pen ei le ei deihtaka kinawkna hi inah, tuni a BBC banginah naupang a si pen, a kikaplum pen i sanggamnu i a pau hong hihna ka lungsim hong na lawk kei maw? A diaka naupang kithih khak pen thuak zo vet lo citciat ka hi ve. I muh ngei vet loh i Kawlgam mahmah i lampite ah piang inah i khan sunginah en zong i lamet het loh piangpiang mawk. Bangteng piang lai ding cih kithei lo. Khutpek cia bek a pha i phone tawh tuni a thupiang en zong mu ta. Leitung a khantoh khit ta dan mate. Tua zah dong leitung i bangin ah khantohna lamah zong hih sangah kha khanto zawk nading, ahih kei leh a khanto zawk dan ding a om lai tam cih nop phial dingin ah na khempeuh in a kui, mual tung bang hileh a kui vive tung ta hileh kilawm ka sa pongmawk hi. Hauh dan, pil dan, gitloh dan te a kipanin ah a kui tung thei mahmah ta in ah, siatna lam ngaihsun leuleu lehang, nu le nu, pa le pa phamawh sak lohnate ahi zong mate, tampi tak leitungah i kim i pamah tampi tak hong piang ta hi. Khristian sung khawngah, worship makaite sung khawngah, Khristian ut nawn keng a ci khawng nangawn hong om hi. Fact ahih manin ah i gen loh a phamawh hi. Bang hiam cih leh thupiangte tungtawnin ei bangci ding, i pilvang kul in ah, i kidop kul in ah, Topa mit, Topa i mitsuan gige kul ahih manin, thu um lo mite lak bek hi nawn lo, thu um mite sungah zong tua bangin ah, Lai Siangtho sungah ka hun le ka nite nai tak ciang, ni tawp ni tak ciangin ah mi tampi tak thuman thutak pan pialkhia ding uh a, amau ci le sa deihna liansak in ah, amau ci le sa deihna zui kha ding uh hi cih khawng tampi tak om hi. Hih thupiang khempeuhte den ah i lasak tawh kituak ka sa lua mahmah hi. Ahi hang Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin hong phat ning. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Thupiang lapiang tampi takte tungah thunei a len khut pen, Hitler hun lai-a zong hun a len pan, i lawmpa hunah zong a man len lai ahihna, tua khang khit ciang bang hong piang lai ding, bang bang hong piang lai leh zong i Topa pen a kipatna le a tawpna hun khempeuh a lenpa ahihna, tuni-in a thu um mite in tel cihtakin i tel kisam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ama hih bangin i pahtawi ding hun pen tu bang hun khawng hi zaw ahi ve. I haksat hun laitak, i lamet bei hun laitakin i Topa a teng nawlkhin in ah, a leitung lama teng i pisak hun ding hi zenzen lo hi. Bang hiam cih leh amah pen thupiang khempeuhte tawh thuneipa hi mawk ahih manin, khuahunte a kikhelsak theipa, guh keute a hingsak kik theipa ci-in ah la i sak mah bangin, mualpite a khinkhia theipa ahih manin, tu laitaka i phone en a mate, i lungsim hong la mahmah, i huh theih lah khat zong om lo, i sep theih lah khat zong om lo, i khin zawh loh mualpite e leh i Topa in khin thei lo ding hiam? Tu laitak i Topa i letsak mahmah hun ding ahihna, i khuahunte in zong hong gen mahmah ahih lam i phawk kik dingin ah tuni-in ah a thakin kong gen nuam hi. I Lai Siangtho simna pai lehang, na khempeuh a bei nading hun hong nai ta. Nambat khat ah thum bekbek gen ding ahih man, thumin suahsuk ding ahih manin ah, na khempeuh a bei nading hun hong nai ta ci. A tunga i gen khempeuh, Elon Musk i hauhnate, mate, kua i lai ta khat pen, Jeff Bezos i hauhnate, tu laitaka tuipi tungah vanleng khong pua zihziah a tembaw tampi takte, tuipi nuaina dongah khuapite kilamin, a galphualte kilamin, a munmunah galvan tampipi, tu laitak bang Kawlgamah galvai kigengen in ah, galkap khat a pian nadingah sum tawm bei lo cih khawng zong social media pan mu ding hi hang, man hi. Thautang ngat det a cih nak leh sum bei hi pah hi. Nai khat sung i kikap leh pen a teng za a sim bei cih singnuai mite tung panin ah za kha ngei hi. Khut meneu tawh sai phei ziau a, a tang a neu ciauciau a lengte zong tua zahzah bei hi leh, i lawmpa North Korea kumpipate khawng in ah, manbilu tawh en ilel in a utna tantan a lotto uh mate, lei khawng a thum dildilte pawl pen a billion, a billion a bei hi mawk hi, khatvei a sinna un. Hauhna thupi lua hi, nak na siat lua hi. Leitungah tua zawh ding hi nawn lo. Pilna na sia lua hi. Ahi zongin i Lai Siangtho simna mah bangin ah, tuate khempeuh, i muh theihte khempeuh pen a bei hun ding hong nai ta hi ci Lai Siangtho in. Korin nihna lian 4 a neu 18na sungah, a kimu thei lo nate a mitsuan i hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a kimu thei nate pen tomno sung bek a kimang ding hi a, a kimu thei lo nate a tawntungin a kip ding ahi hi ci. Tua i gen a kimu thei khempeuh, i mit tawh i muh theih khempeuh kimang suak ding khat zong om lo. Ahi hang thupi i sak tata pen i mit tawh i muhte in thupi sa ciciat hi hang ei. Na muh ngei loh khong nang thupi sa lo ding na hi ve. Dena rocket i gente khong en kei leng thupi lo ahi ve. Lengto venven in ang tuksuk kik ding ciang i ci bang a ze ahi ve maw a sin laitakun. Muh i tak ciangah i muh inah lamdang ong lamdang sasak hi. Tua mah bang Topa hoihna khong zong bangzahtan Topa lian, Topa hoih cinah a hut lian kiawng ta leh a mu lote a dingin nuihzak huai lel mawk ahi ve. Singlamteh thu, vangliatna, lungdamna thu khong a thei lote a dingin haina hi a, ahi zonginah a theite a dingin vangliatna, hotkhiatna hi ci Topa in phatna ngah ta hen. Pasian kammal Lai Siangtho khong tua hangah nisim i nuntakna a theite a ding, a umte a ding, a sinte a dingin nuntakna, lungkiat lohna, mainawtna, maitai zawhna, a tel lote a dingin bangmah tua na uh gengen khawng cih hi mawk hi. I mit in, i muh inah, i nuntakna i thupisak le thupisak loh ding a thupisak mahmah bangin i Topa vangliatna, hoihna, letna i cihte zong i muh kei a leh i muh loh khawng hong sawt tak ciang i Topa hihna hong ciangtan thei hi hang. Mu semsem, lian muh semsem, mu semsem, a letna tel semsem, a hoihna mu semsem, tel semsem, hong itna, a letna, a thupitna tel semsem, muh ding tam semsem ahihna kitel hi. I Topa pen tua dan ahih maninah leitung muh theihnate tawh amah ki-et kitehkak thei lo hi. Jesu Khrist i up man, i muan maninah i nuntakna khamuanna i ngah a, piangthak kician mahmah khat inah a pianthak ni inah lungdamna ngah pelmawh ding hi. Gupna kitel lote pen kuate hiam cih leh Jesu na upna ci um mah. Singlamteh tawh nang tang ding si cih na um hia? Um mah. Ahi zong a sungah khamuanna om lo inah lungdamna om tuan lo hi. A khuakin thei inah a sungah lungmuanna om lo in lungdamna om lo hi. A zong tuni-in eite pen Topa i theih dan pen Jesu Khrist i upna, i muanna hanginah lungdamna i sungah hong om inah, khamuanna hong om inah, tua bek hi lo inah i nuntakna thupha tampi tak i sang a, halleluiah, tampi tak zong leitungah i san lai ding hi. I muh theih thupha tampi tak zong i sang lai ding hi. Ei thu-um mite i met mahmahna pen kha thupha bek hi lo inah leitung thupha, pilna, siamna cihte zong Topa in hong kamciam ngiat inah leitungah zong thupha sang ngiat dinga hotkhiatte hi ngiat hi hang. I Topa in thahatna ngah ta hen. Ahi zonginah i tel dinginah nungin zong khatvei gen kei nanginah sawltak Paul in Korin masa lian 15 a neu 19na sungah Khrist hangin i lamet thu hih leitung nuntak sung ding bek hi takpi leh leitung midang khempeuhte sangin a hehpih huai zaw hi ding hi ci leuleu ahi ve. Jesu Khazih hangah i ngah lametna pen hauhna bek, cidamna bek, nopsakna bek, pilna bek, lawhcin daupai gualzawhna bek hileh pen eite pen a khasiathuai mahmahte hi ding hi hang ci. I lamet taktak pen eite a dingin a kimu thei lo. Korin sungah muhna tawh kalsuante kei a, mate, upna tawh kalsuante hi ci. I muhna in hong lungdamsak sangin i upna in hong lungdamsak zawk ding zong ci tu, mate, thu um mite hi mawk hi hang. Topa in thahatna ngah ta hen. Na muhna sangin na upna in hong lungdamsak zawk leh pen na tot lampi a man ahih lam na phawk ding tuni takin a thakin kong gen nuam hi. Na upna sangin na muhna in hong lungdamsak ahih leh tua na muhna upna pen sawtpi tak kimang lo kha mai ding hi. Ahi zongin na mit tawh na muh hi lo in, na upna tawh na muh in hong lungdamsak leh tua in pen lametna kip hong pia ding a, na mai hong taitaisak ding hi. Lai Siangtho in a gen nop pen tua na gige hi. Tua ahih manin ei pete pen nisim i kalsuanna i muhna hi lo zaw in, i upna tawh, upna tawh i muh kul hi. Na mailam ding nem, na pasal ding upna tawh nem in, a pasal deihdan khong pawsel ahi ve maw? Hi na, upna tawh a muh teng gen hi mawk ahi ve. Topan a upna Topan lawhcingsak ta hen. Amen. I upna tawh i muh kholh ding thupi mahmah hi ve, pasal ding khawng. I muhna tawh i le pen dong man pha lo ahi ve. A zing mah ciang kisik thei mai. A yang na upna mit hak inla na pasal ding, zing cianga na vai ding, tu zawh kum 10 cianga ding na mukhol thei hiam na upna mit tawh? Leitung mit tawh hi le bel khat veivei lungdamna sang lungkiatna lam khawng ang paipih thei zaw hi. I upna mit Topan tuni takin a thakin honsak ta hen. I upna mit hong honsak theih nadingin a kammal, na khempeuh a kicih, tua i muh theih khempeuhte pen a bei nading hun hong nai ta hi. Tua le a bei lo dingte i mit in mu thei lo ahih manin bang tawh mu thei ding hiam cih leh, i kha mit ahi, i upna mit tawh i muh theih a kul hi mawk hi. Tua i lamette i muhna in ah nisim i nuntakna lametna kip hong guan ding a, i mai hong nawtpih ding cih tua kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna om mah bangin na khempeuh a bei nading hun hong nai ta ci ahih manin, i lamet taktak ahi, Paul i gen pen ahi lo. Jesu Khrist i upna hangin i lamet thu pen leitung thute bek, leitung nate bek hi leh a hehpihhuai pen hi ding ci ahi ve. Tua hi leh i lamet taktak pen bang, tua a bei ding i muh theihte hi lo in ah, na khempeuh hong bei hi leh bang tung ding, i lamet taktak hong tung ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na khempeuh a bei hun ding hong nai ta ci ahih manin, i lamette pen hong tung taktak ding ahihna hong naina Pasian kammal hong gen hi. Lai Siangtho pen thu um mite i upna bu hi in ah, nunga i gen mah bang Roma lian 5 a neu 17na sungah upna pen zakna panin hong piang thei hi ci ahih manin, i upna bu pen Lai Siangtho hi cih i up leh, hih sung pan a tam theithei i zak leh, i zak leh, i zakzak a leh upna man i sungah hong om ding hi. Laibu dangdang pan ahi zongin ah, mite thugen dangdang pan ahi zong, news tuamtuam pan ahi zongin ah, media pan ah i zakna hong tamzawk peuhmah leh up bel i nei ding a, ahi zongin ah i upna pen hong man lo kha thei ding hi. Bang hiam cih leh zakna pan upna hong pai ci ahih manin, i zak bangbangin ah i up a ki-um ahi hi. Pasian kammal in ah na khempeuh a bei hun ding nai ta. Lungngai in na khempeuh a bei hun ding nai ta, na khempeuh sung ah bang teng a om ta maw cin tuat sin lecin. Tua thupi sak mahmah Malaysia bang le condo khong kilamlam, kilamlam. Inn luah man la kiam thei mahmah lo man. Inn kilam behbeh, kilam behbeh, inn luah man dong leng tam semsem. Malaysia zong nak khantoh taktak hi ci kai bek. A i muh khempeuh a thupi mahmah, tuipi sung nangawn ah meilengte tai kei. Tuipi sung nangawn ah, tuipi tung nangawn ah vanleng kuan khong kilam in ah, bawlung kuan khong Singapore khong ah, tuipi tung khong ah om kei ta. Nasia lo mahmah, aksi tung khong bang ah kah ding kihanciam mahmah tu laitakin ah zong kah zo takpi ding hi ci mi tampi takin um hi. Ahi zongin ah aksi bangzah pha cih kitel nai lo hi. I Topan pen aksi hi ci theh toh ziau ci Late sungah koih toh ziau. Tua koih toh ziau pen mihingte pilna bangzah pha khat nih thum sim thei nai lo. A phazah nangawn tel zo nai lo hi hang. Tua i sim theih loh aksite nangawn zong a mangthang ding ci lai. I muh theihte ahih leh nak manthan lo mahmah ding hi cih pen Pasian kammal in gen ahih man i up ding thupi hi. Amen. I gen nop luat thu in ah i muh theihte tungah i kingak den a leh i muh theihte in ah i nuntakna ah Khristian nuntakna sungah Khristian taktak nuntakna gualzawhna lamah hong tunpih lo ding hi. Tukum i thulu pen the year of victory ahi. Pasian taite peuhmah in leitung nate zo a, mate, kuaten leitung nate zo ding hiam cih leh Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo ding ci lel ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Billion khat val a neih leh leitung nate zo ding ci om lo in ah Pasian a neih leh, Pasian ta ahih leh leitung na i cih tua billion ahih kei leh leitung na i cih tua galvan tuamtuamte, ahih kei leh tua natna tuamtuamte, lungkiatna, depression i cihte a kipan in ah, lamet bia kigui-awk nopnate a kipan in ah leitung na kici khempeuh pen kuaten zo ding hiam cih leh Pasian ta ahite peuhmah in zo ding ci. Tua ahih manin ah nang le kei Pasian tate in ah i thu upna bu Lai Siangtho pen nisim i nuntakna i sim den a, tua tawh i upna i sit den ding tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. Nambat nihna, nomau pumpi ki-uk tawm thei in pilvang un la ci. Paunak Lai Siangtho sungah khuapi khat ukzawhna sangin eima pumpi ki-ukzawhna hoihzaw hi ci. Ka neu lai un ah, 2000 le bangzah kum a USA a Zolia Momo i mate, Momo i pa ka khua uah sang siapi hong sem in ah, Siapi Kam Khua Pau. Thupi sa mahmah hing, tun ka ngaihsut kik ciang. Ka sang inn uh pen that nih ahih manin ah, a that nuai a Lai Siangtho tang khat suang ngiat hi. Lai a siamte a sak ngiat signboard khat suang. A that tungah Lai Siangtho tang khat mah suang in ah, zunthak dang gin simin lawmte khat tawh sim den ka hih manun ah tu dong lot ngah hi. Pau a kip Zomi in a nuntakna huh hi a, a mawk paupau mi in amah le amah a kisiasak tawm hi ci ing suansak se hi ve. I Lai Siangtho simna sungah nomau pumpi ki-uk tawm thei unla pilvang un ci. Leitungah haksa penpen ei pumpi ukzawh ding hi zaw hi e. I khuak in i mit in a muh pen mi tavuan ding kitel mahmah hi ve. Ei sep loh peuhpeuh mi hih ding, tua ci zaw leh, tua ci kei leh. Ahi zong mate, bawlung suite khawng bang i et tak ciangah a pua pan kisiam mahmah mate he. I na Premier League a suite bang kihawm thuai hi ve. Ei Zomite bang hua pek tawh a kisaite hi ve ei. I innkuan sung khawng le tu laitak le dinmun ah khangto deuh ding cih sangin ah huai pekate mate, huai pekate tua i hun tampi pia beite hi ve. USA, ZIUSA makaipipa mate Pu Go Sawp Khup in lai ung a tin ah, amah minam makai ahih man minam vei pah hi. I minam maban ning khawng a tin ah comment ka na pia nuai ah, ei innkuan vai ding i gel kei leh a tawpna i khut i cih ziau hun ngom kha ngel ding ci leng ci-in a man ka sa mahmah hi. Bangci comment pia ka hiam cih leh hi taktak ei sia, Pasian thu ah zong ei innkuan sungah thupi pen hi napi in khat veivei ei innkuan pen kiphawk kha lo, hun kipia kha lo in ah peuh kimangngilh thei zanzan. A diak a ko pastor-te, kei mahmah kipan in ah kiphawk thak ing ei ci-in ah comment ka na pia hi. Mimal nuntakna zong i zi, ei le ei ki-ukzawh ding sang i zi. Kei bang zi nei khin ka hih teh, ko zi nei khin ten bel thungentehna khawng, zite khawng kizang thei ta vial hi ve maw. Ka zi pumpi ki-ukzawh ding khawng tampi tak tel zaw thei zanzan hi ngei. Kei sangin midangte tampi tak ka mit in mu zaw, dena i muh zah a paipai ve. I mit i muhna tungah tampi tak na kingai maw. Hong pai khelhpih den tua in. A kisam taktak ngaihsun leng ka muhte hi na masa lo in ah kei, keima pumpi keiman ka thunun zawh ding, ka uk zawh ding nakpi takin thupi mahmah photphot hi. Ka kam ka kep zawh ding nakpi takin thupi hi. Halleluiah. Ka mit ka kep zawh ding nakpi takin thupi hi. Ka khe ka kep zawh ding. Biakinn lam khawng mah pai zaw ni. Kongtai ah shopping mall ah, huah tanau vai ah, khuavai ah i cih sangin ah, a thupi lo cih hi lo in ah, a thupi zaw om den hi leitungah. Nisimin ah decision maker te hi hang, i zingthawh a kipan nai bangzah tho ding cih ei khensatna hi. Nupite bel Kha Siangtho in phong zel ah amau a hampha hi maw, teci pang thei zel in ah. Hi in ah, a yang zingsang sim phong lo ding ahih ciangah mate, tua tung bek zong kingak theih loh ahi ve. I thawh nop hun khat pen eimah i khensatna a lam, tuni tua nai tua zah lum mawk ka teh zing tak ciang tua tah ka thawh loh phamawh cia a lam koih kul ahi ve. A lam om napi in a pawlkhatte bel sumit to kik in ah mate, a tho nuam lo veve tampi tak om ahi ve maw. Video khawngah, TikTok khawngah mu zel ding ve maw. Hi in ah, a yang TikTok te bel sum ngah in ah, en i nuihnuih hang a en sum ngah lo hi te maw. Pawlkhat amau tampipi sum na ngah uh ahi ve. Hi in ah, amau mi nuih nading a bawl in ah peuh a kineih khem khawng na hi lai kha ding ahi ve maw. Hi in ah, khat veivei tua khawng ei tawh kisai i met piat loh ding khawngah i hun tampi tak na kibei thei. I buaipih tampi tak ngaihsun leng. Dena bawlung pawi ka gen khawng dan mah a, Kawlgamah bawlung a khantoh ding, Zogamah bawlung suih danah i khantoh ding, mipi cing taktak tenah a bawlung uk mahmah khat a ngaihsut loh a phamawh ahi ve. I MP te khawng in gym khawng mate, artificial grass khawng hoihtakin ah a upna mit tawh a hakte a ngaihsut loh phamawh in ah, hua Premier League khawng hua peka tawh a hun khempeuh bei den kei a, tuni kuan zo teng tawh bei den kei dingin ah, tuni a i naupangte a ding bawlung kuan ding khawng tawh buai man kei leng, tua tawh khang khat bei dingin ah sum mahmah ding hi ve. I Lai Siangtho sungah om mah bangin ah, nomau pumpi ki-uk tawm thei unla pilvang un ci. Gentehna i gen hi, hih pen illustration mate. Pawlpi khawng zong pawl dangte sep ding khawng peuh i muh tampi tak om ahi ve. I pawlpi sung i sep ding khawng mu pak lo in ah mate. Malaysia ten Kawlgam a te hih ding khawng tel mahmah. Lampi a sanda pia paite sangin a inn pana a om i diat ten a hih dan ding khawng na tel mahmah citciat khawng om thei. I gen nop in ah tuni takin ah ei a kikhawm Topa maipha a zong teng in ah i pumpi, nomau pumpi ki-uktawm thei unla pilvang un ci. Nak thupit mahmah hi. Nomau pumpi pen bang ci ei ta, Kha Siangtho tenna biakinnpi ahih manin i pumpi pen a inn, a sungah pen kua om? Kha Siangtho om. A tenna inn i pumpi i uk zawh kei a leh kuan nuamsa lo hiam cih leh Kha Siangtho nuamsa lo ahi ve. I kampauna tawh, i ngaihsutna tawh, i muhna tawh ahi zongin ah i gamtatna tawh. Tua ahih manin ah i sunga Kha Siangtho nuamsa in ah na hong sep theih nadingin mate, i pumpi i uk theih ding zong nakpi takin thupi hi. Efesa lian 2 a neu 8na 9na ah bel gamtat hoihna hanga hotkhiatte hi kei lua hang. I kampau siam man hotkhiatte hi kei hang, i thalawhna hang hotkhiatte hi lo hi hang. Ahi zong Efesa lian 2 a neu 8na 9na 10na simsuk le hang gamtat hoih a gamta ding, na hoih a sem dinga hotkhiatte hi a, tua pen Topa in eite hong design dan hi ci ngiat. Topa in minthanna ngah ta hen. Eite pen ka zawhzawh lohpi, ka pumpi ka ukzawh lohpi ci-a a ki-excuse, a ki-justify maimaite ding a Topa in hong design te hi zenzen lo hi hang. A zo dinga hong design te hi hang. Halleluiah. Na hoih man, ka hoih manin gupkhiatna a ngah hi loin, tawntung nuntakna a ngah hi loin, ahi zong tawntung nuntakna a ngahte pen Topa in koici bang design hiam cih leh a zo thei dinga hong design sate hi hang. Halleluiah. I hih dan hi ngiat hi tua pen. Khatvei ki-justify hi hang ei, kei a kipan mate. Mihing mah i tak ciang ai thei lo mah hi tuate cih khat in ah ki-justify kha hi hang. Ahi zongin ah eite pen na hoih sem ding, na hoih hih ding a hong hotkhiatte hi hang. Titus a lian 2 a neu 12, a neu 12na pan 14na sungah bang na ci hiam cih leh, Paul in Titus kiangah, eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin ci. I biakna tawh kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hihithiatin omin, thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neih tuam i suah theih nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmah hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. A lawp mahmah hi ci. Tua hehpihna in ah Topa deih banga gamta, i ci le sa pumpi deihnate nial in ah hihithiat ah om a, i pumpi ki-uk zo dingin ah tua hehpihna thu in hong hilh hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tukum a i thubulphuh Rom sunga bangzah nai ta phawk i om hia? Tukum a i thubulphuh pen Rom sunga pen bangzah nai ta? Rom a pen nga 17 ei na. Ok, hong en pak ning aw. Kholo, khatin nungsimsak thei pak uh dia mu pen in ah. Tukum a i thubulphuh Rom sunga pen lot ngah kei pak ing in ah. Mihoih a sanna a ngah mite na thah zaw kan ding hi. Amen. Mi khat hangin ah sihna in mi khempeuh hong uk ahih leh, mi khat mah hi Jesu Khazih hangin nakpi takin a lian Pasian itna le hehpihna tawh mihoih a sanna a ngah mite bangci ta, nungta in bangci thahat zaw kan lai ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Mihoih a sanna a ngah, a hoih lopi hoih a sanna a ngah mite pen ki-justify ziauziau ding in ah, a thanem hing cih dan a ei le ei kitelsiam ziau ding, ki-excuse ziau ding ci lo in ah, nungta ding nambat khat ah, a nihna ah thahat zaw kan ding ci ngiat. Hih pen ei i ut tawm thu zong hi lo in ah Topa hong bawl dan hi ngiat hi. Amen. A Mang Lai Siangtho sungah reign ci ngiat ahi ve. Ei pau ni leh kithunun. Ei mahmah kithunun zo ngiat ding a maw, Topa in hong design ngiat hi ci. In ah i hun hong sau pian dektak ei. Themcik khat na ngaihsak lai pak un maw. Ok. Ka tapa tawh ok zang den ka hih ciang a zong sang kha hi ngei. Amah nangawn in, "Papa, video en ta dia, tua dong lok sa te en ta dia." "Ok, ok," ci thei san mah te. "Ok, ok," ci na. Ina. Khantohna khat hi, tua ko innkuan khantohna khat ci ni. Hi na. Jesu Khazih hong pai ding ngakin i om laitak ci citciat hi. Maw, i lamet pen i ngak a i om laitak mah i gamtat zia ding pumpi ki-uk zo ding in ah. Mawte, hih hi ciat a om in ah leitung ci le sa deihna nial ding. A tawpna ah hoihtakin thu a ngen thei in om ta un cih tawh hong khum ahi ve. Hoihtakin thu a ngen thei in om ta un. Na khempeuh a bei nading hun hong nai ta ahih manin nomau pumpi ki-uk tawm thei in pilvang un la mate. Hoihtakin thu a ngen thei in om ta un ci. A tunga tegel i tel kei a leh a nuai-a thukhupna baih lo hi. Bang hiam cih leh thunget hoih a sa lo Khristian kuamah om lo ding ahi ve. A Lai Siangtho sim hoih a sa lo om lo. I ci le sa in deih lo. I khuak in hoih sa, i lungsim in hoih sa mahmah. Ahi zongin ah i ci le sa in nial den. Mate lian 24 a neu 41 ah Jesu in a nungzuite kiangah, "Ze-etna na puk khak loh nadingun thu ngen un. Lungsim in ze-etna nang nuam napi-in pumpi in nang zo lo hi," ci ahi ve maw? I lungsim in bel nang nuam den hi. I ngaihsutna in hoih sa lo hi. Kikhop ding hoih sa, a yang, tuni bel khawl phot ni. Thunget ding hoih sa, Lai Siangtho sim ding hoih sa. Zing tak ciang a vekpi in simkhawm kik mai ni, ahi zongin ah ki-excuse ding baih mahmah. Ahi zongin ah hoihtakin thu i nget theih nadingin ah, ute naute, tunin a tungate i muh theihte tungah i kingak leh i thunget ding hong khaktan hi. I muh theih loh mit, upna mit pen tawh i muh theih nadingin ah Topa tawh i hun lak sungin ah, Topa tawh hun i lak tak ciang, Topa tawh i kikholh tak ciang tua lai munah vision i cihte hong piangin, kuamah a up loh laitakin i mailam ding min nang nu nang pa bangmah suak kei teh hong cih laitakin ci phial ni ei mate. Hong ki-uppih het loh laitakin nang Topa tawh hun la in ah Topa khephungah na tun nak leh piang thei mahmah ding ahihna vision Topa in hong pia ding, upna Topa in hong pia ding. Kei hong thasak Jesu hangin Khrist hong piak vangliatna hang hihte khempeuh nawkzawhna tha ka nei hi ci. Vangliatna ci a bia mate, Late sungah vangliatna pen koi teng pan pai ci ta? Nisuahna pan hong pai lo a, nitumna pan hong pai lo a, Pasian kiang bek pan hong pai hi ci a hi ve. Halleluiah. Nisimin vangliatna kisam den hi hang. Hih vangliatna pen na lamdang bawl theih ziahziahna vangliatna Paul in a gen hi dek lo in ah, cina damsak theihna vangliatnate a gen hi loin, i Khristian nuntakna thuakzawhna a gen hi zaw hi. I thuakzawh nadingin, i pumpi ki-ukzawh nadingin vangliatna kisam den hi hang. Kua kiang pan? I Topa kiang pan. Tua hangah ze-etna na puk loh nadingun thu na ngen un. Ze-etna a do zo ding vangliatna na deih leh, a ci hi ta ve leh lam khatah mate, i Topa kiang panin ah tua hong pai ding hi vangliatna cih. Hi na, i lungsim a hoih i sakte zuih ding hamsa mahmah hi. Sipuai vai hi ta leh, pilna siamna sin vai hi ta leh, YouTube khawng pana tutorial khawng om ahi ve maw, i sin nop peuhpeuh a hinghilh ding om ahi ve. Hoihsa mahmah, hih pen hun pia zo leng hoih cin, i zuih zawh ding haksa mahmah citciat. Tua hi tak ciah i khuak i theih i zuih zawh ding pen i ci le sa tawh piang zo ngei lo hi. Ka khupnop, tuni takah i thu ka khupnop bangci khupnop ka hiam cih leh, tua i ci le sa deihna zui lo a, mate, i khuak sunga, ahih kei leh i upna mit tawh i muh, i vision Topa in hong piaksate i zuih tawntung theih nading pen ei tha tawh kingah ngiat lo hi. Ei tha tawh kizo zo lo hi. kimansuah lel hi. Tuni a lawp mahmah na gen pen maikal ciang gen zong na ut nawn loh pawlkhat om ding ahi ve. Ang tua na vision ahih kei leh tua na upna mit tawh na muhkholh thute pen bang tawh bek kikem thei ding hiam cih leh, lam khat pan ngen leng thungetna tawh. Bang hang hiam cih leh tua thungetna sungah Topa'n hong lak ahi ve. Na zawhzawh nading hong lak, na zawh theih dan ding lampi hong lak. Thungetna i cih bel a zaupi mate, a lianpi tak hi. Topa aw, hong pian, hong pian cih bek thungetna hi peuhmah lo hi. Prayer i cih tak ciang Topa tawh hun lak ci leng kikhial lo pen ding hi. Topa tawh kikhawl mate. Phatna tawh kikhawl, lasakna tawh kikhawl, Lai Siangtho simna tawh Topa tawh kikhawl. Thungetna tawh Topa tawh kikhawl. Nget tantan hun zong om ding, lungdam koh hun zong om ding, thungetna hong hilhnate ah zong. Ka mawhna hong maisak in, ka laisiangna khial luang Topa i cih hun zong om ding. Tua ahih manin ah tuni in ah hoihtakin thu a ngen theih om ta un ci. Thupiang lapiang tampi tak hong piang ding in ah, tua teng in ah thu i nget theih loh nading, Topa tawh hun i lak theih loh nading lamlam ah hong paipihpih ding ahi ve. Nungsung teng bang Zoom meeting tam lo mahmah. Thunget hun ding om mel lo tawh kibang phial. Bang hiam cih leh innkuan thunget tawh kituak den e maw. Khua zum ahih kei leh bang a, a tuamtuam kibehlap toto in ah ngaihsunsun ka hi ve. Thupi mahmah in ah, ahi zongin ah a thupi zaw a i kikhin theih ding mate, i Khristian nuntakna ah. Tuni takin ah i hun hong sau ahih manin ah tua hong khup nuam ing. Thukhupna, i mitmuhna mate, nisimin hih leitungah i muhnate in ah i lungdam nading sang, i mit tawh i muhte in ah i lungdam nading sangin ah i iplahna, deihgawhna, huaihamna, duhamna lamah hong tonpih zaw den hi. I ci le sa deihna nial zo nawn lo, a tawpna mawhna suah tukna lamah mate hong tunpih den. Tua khit tak ciang i bilzakna, i bilzakna in leitung thu le la tuamtuamte in i bil tawh za ahih manin ah lungmuan khamuan nading sangin ah mate, lunghihmawhna ahih kei leh patauh theihna, dipkuatna hong tunpih theihna. Tua ahih man hih leitung pen Pasian i etna, Pasian i etna mun pan i et kiukiau theih ding a thupi mahmah hi. Pasian i omna mun pan i gal et kiukiau theih ding. Nungah i gen mah bang Mosi in ah gal kidona pen mualtung lamah a ciangkhut tawh kahto in ah, a khut lam in ah galphual a gal et mah bangin, tu laitak a thupiang tuamtuam, innkuan sung i mimal ah i natna i satnate le i minam sung hi ta leh i gam sung a thupiangte pen i Topa i suhdawng pan i muh theih ding nakpi tak thupi hi. Tua hi kei in ah i feeling masaksak in ah i minam veinate i masak khak peuhmah leh fall ding, i fall nading nai mahmah ding hi. Minam it tek hi hang, i gam zong it tek hi hang. Kei bang a kidawm zo lo pen pawl. Tua dan a ka vei khong om tak ciang kidawm zo lo e maw, ka ci ling thei e. Hi na. Ahi hang i feeling bek i thupisak luat leh a tawpna kigammang thei ahi ve. Minam vai ah, gam vai ah, innkuan vai, nupa vai khong a mate. Tua pen Topa suhdawng panin ah innkuan vai khong a i phial leh zong, i sipua vai, zi vai khong Topa suhdawng panin ah i et kiaukiau theih ding nakpi tak thupi ahihna maw. Tuni in ah a thakin ah hong telsak nuam ing. I leitung mit tawh i muhnate khempeuh pen tomno sung bek kimang ding. I leitung bil tawh i zak leitung thu le la tampite zong maimang ding. Tua i zak thu tuamtuam la tuamtuamte maw maimang ding hi. Ahi hang a Pasian kammal mate, Topa kammal ahih leh tua za, tua um, nuntakna ngah, upna mit kihong, lametna hong dim, tua lametna tawh Jesu hong pai kik tak ciangin ah a mi siangthote hong khawm in ah tawntung pa tawh, nopsakna kumpipa tawh tawntung a mangkhawm ding. Kizom deudeu i Topa ate. Leitung mit tawh i muhte bei ding. Leitung thu i zak khempeuh hong bei hun ngom lel hi. Galpi khat la lai mi tampi tak si, a husa teng bei ta, galpi nihna hong tung. Galpi thumna bang hun ciang piang ding kithei lo. Ahi hang a piang thu khempeuh le i zak thu khempeuhte zong bei hun hong nei lel ding hi. Ute naute, tun i upna bu ahi Lai Siangtho nakpi takin ah thupi hi. Hoihtakin thungen thei dingin Topan eite hong deih hi. Hong duham lailai ning in ah ka tawp nadingin ah Lai Siangtho tang nih. I pianthak ma in ah piangthak leng a nuam lo ding sa hi hang. Hang i pianthak khit tak ciang, Topa min hong i pahtawi tak ciang Ka na piangthak hak lua ci hi hang. A nopna tel hi hang. Halleluiah. Jesu in thu khat peuh hong piak tak ciang demand le supply hong kizop den hi. Thu hong pia in ah, tua hong piakna tungtawn ah, tua tungtawn ah hong sik den hi. I thunget ding khawng hong khaktan i cihte Topa hong demand pen en khat veivei thupi ngaihsun lo kha zong hi mai thei. En vaisah pia ngaihsun kha hi thei. Dena pianthakna kong gen mah bangin, ka pianthak ma pen a piangthakte hong ka muh tak ciang kikhawmkhawm ahih cianga, thu ngenngen ahih cianga, piangthak leng kikhawm a thu ngetnget ding khawng a nuam lo ding sa. A na taka hanciamna tawh kisem ding sa in ah, zu kidawn thei nawn lo ding, birthday a kilam ziahziah thei nawn lo ding, ci le sa deihna mah ut bang kigamta thei nawn lo ding ci in ah, pianthak ding kal pen ngakla het lo ka hi ve. Ahi hang Pasian thupha tawh piangthak in ah, Topa in hong nuam hong sasak in ah, pianthak ma sangin ah lungtaina, halleluiah, nopsak zawkna hong piang. I pianthak ma zan hak kei a zingsang tak ciangin i lungnuam vet lo, kisik, i sum bei. I pianthak khit tak ciangah zan hak khawng a thu ngen, pitih mahmah, i tha khawng om lo a, yang lungdam lua hi hang. I pianthak ma sum tampi tak bei, pammaihsa lua hi ve. I pianthak khit tak ciang Topa ding a piakhia, aw tua ka piak khak hampha mah sing ei Topa ci in ah, Topa in i piakkhiatsate nangawn ah lungdam kosak hi. Halleluiah. Kibang ngiat lo. Tua mah bangah a pi pianthak khit tak ciangin ah Topa in pawlkhat hong nget om in, hong thupiak thakna sungah bang hang a hing gen ding ka hiam cih leh, hoihtaka thu i nget theih nading zong hong khaktan thei thu pawlkhat om thei hi. Mi i maitai zawh lohna, i muhdah khinkhianna, ahih kei leh a mawhna i maisak zawh lohna, mihing a kicing kim om lo ahih tak ciang mawhna i kimaisak kei a leh bel, i lawmte tawh zong gen kei o, i zi tawh zong senpi zo lo ding, i it penpen tawh zong senpi zo lo ding, i kimuh pakpih i lawmte gen loh, i nu i pate zong senpi zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah i thunget ding hong khaktan thei zelzel zong pawlkhat om kha ngel ding hi. Tua ahih manin ah hihte sungah bangin khaktan ding hiam cih leh, mawh i kimaisak theih loh. Tua i mawh kimaisak theih lohna in hong ki-itsak zo lo hi ve. I it bang man a ki-it ding a Lai Siangtho in hong gen ngei lo hi. It ding hong cih ciang a haksa mahmah ding tawh kibang hi. Topa'n it, mi it in, cih mawk pen ci in ah, den a pianthak i khihtak dan mah hi. A yang Topa'n hong demand ahih kei leh hong sawl khat pen aman hong supply hi. Halleluiah. Bang tawh hong supply hiam cih leh, Lai Siangtho mun khat sim ning ei. Johan a lian 13 a neu 34-na, note tungah kong piak thak thu in, note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci. A tawpna gual teng hi. Note ka hong it mah bangin, a ci na. Mary Nem nang kong it bangin, halleluiah. Niangkok nang kong it bangin ci-in ah Jesu in hong hopih ahi ta ve leh. Sia Lian Bawi nang kong it bangin na zi it hong ci mawk ahi ve. Topa'n kei koi cih tak ka koi cih ciang hong it. A kilawm lopi mah in hong it cih, a kihhuaipi mah in hong it cih ka tel semsem leh, ka tel semsem leh, ka tel semsem leh, midangte tungah itna ka khahkhiat dan hong lem hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Pawlpi sung khat ah company a na semkhawm khat, lawmta khat, worship semkhawm khat, pastor semkhawm khat, hiah a kinai, i kinaipihte tata tawh i ki-it zawh loh ding baih citciat hi. I meltheihpih loh khat pen la it se khang, la mudah tuan khang. Kuate mudah i hiam, thei i hiam cih leh i it mahmahte kimudah thei bek hi. Bang hang? It mahmah ngei tak ciang mudah thei. Mudah thei tak ciang it kik thei. Halleluiah. Man nai lo tua tawh. Bang hiam cih leh Jesu in note ken kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un ci bek. A sialpi in ki-it dingin Topa'n hong sawl ngei lo. I Topa'n tua hangin ah ama itna tel phot in, ama sungah kidiah phot peuh lehang i cih mate, ama sungah supply om den e. Ama itna tel lopi in mi it sawm leh i it zo lo ding hi hang. Na sungah it zawh lohna hong om leh hanciam se ken. It ding hanciam kei inla, Topa'n nang bangci bang hong it cih lungah in. Topa'n zong nang zong na khauh mahmah laitak, na ut bangbang na ham ziahziah laitak zong hong it veve ahi ve. Rick Warren in ah na hoih pen loh laitak a, na hoih loh pen laitak le na hoih pen laitak a Topa hong itna a kibang hi ci. Kiam tuan lo, khang tuan lo, a kibang den hi ci. I lawmte a hoih tak ciangin ah it deuh ding, a hoih loh tak ciang it lo deuh ding. I zin kam dawn saisai laitakah it lo deuh ding. Awzol mahmah tak ciang it deuh ding. Tua pen ei feeling ahi ve. A hong Jesu in hong sawl dan pen, ken nang kong it bangin na lawmte, midangte na it in ci. Halleluiah. Bang gen nuam ka hiam cih leh, ei piangthakte a dingin ah na khempeuh i Topa'n hong supply sa hi. Hong supply sa hi. Tua hangah phatna biakpiakna late sak tak ciang, Topa itna late khong i sak tak ciang, i khituite takin, i khituite luang hi. Tua luang ciang bek tawh Topa'n a man dinga hong deih hi zenzen lo. Topa itna na telna zahzah nang mi na telsiam kik theih nading, ken mi ka telsiam kik theih nading, ka it theih nading supply aman tua sungah hong koihsak ahi ve. Tua hangah biakpiakna i lui khopte a manphatna mawte. Tua khit tak ciangin ah mun khat lian sim lai ning in ah, Efesa lian 4 a neu 31na sungah, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla, 32, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrist sangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un ci. Halleluiah. A tawpna gual teng hi a i deih kik. Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin ci. Mite mawhna mawk maisak dingin hong sial sawl lo hi Topa'n. Maisak hong ci ziau hi lo hi. Nang mawhna zong Khrist hangin hong kimaisak mah bangin midangte mawhna zong na maisak in ci. Jesu in ah Farisai pa kiangah mate, a lu a sathau nilh nu, sathau sutamin a nilh nu, Luka sungah mu ding hi hang. Pammaih se ci mawk ahih tak cianga zong genkhia nai lo, a ngaihsutna Jesu in mu lian ahih cianga, hih sathau kizuak henla mizawngte ki-uh zaw leh ci mawk hi. Jesu in a ngaihsutna mu ahih manin mawkmawk cih tua ban ngaihsun kei o. Simon, Simon aw, tua ban ngaihsun ken ci. Leiba 500 a ba khat om ding in ah, 50 a ba om ding. A leiba na pa un a nih tuakin maisak leh kua lungdam zaw ding a cih leh Simon in ah, 500 a ba pa a lungdam zaw sam kei dia a cih tak ciang Jesu in man mahmah hi na gen. Hih numei zong tua dan lian hi ci mawk ahi ve. Na mawhna tampi tak Topa'n, mawhna tampi ka bawl ka thei, mai zo diam tua zahpi ci-in ah Tedim labu sungah sa hi hang. Mai zo diam tua zahpi ci-a na sak na phat hong maisak ahih tak cianga midangte ah zong bangzah takin a tam zongin a maisak zo dingin Topa'n hong lamen hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hanga mi khat hanga mi khempeuh mawhna i nuk ahih leh mi khat mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi taka a lian Pasian hehpihna thang tawh mihoih a sanna a ngah mite nungta in bangci thahat zaw kan lai ding hi. Maisak zo ding hi a cihnopna hi ve. It zo ding hi a cihnopna hi mawk hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i thungetna hong khaktan thei hihte pawl nam hi. Ahi zong tua i thungetna hong khaktan lo theih nadingin it zawh, maisak zawh kisam masa a, maisak zawh khit tak ciang itna hong pai ding hi. It zawh lohte pen i maisak zawh loh man na hi lelgel hi. Ahi zongin ah Jesu in ah zong hong maisak zo lo hi leh hong it lo ding hi. Hong maisak zo mahmah, hong it mahmah lel hi. Tua amah hong it dan lian mah in ah midangte it zawh ding. Tua tuni in ah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah bangin na thungetna hong nawngkaisak hiam? Thu hoihtak na ngen thei hiam? Nung zong khatvei Timote sungah gen khin hi hang. Pasal khempeuh in ah, mun khempeuh ah pasal khempeuh in ah kuamah tawh kitawng loin a khut uh lamton thu a nget theih ding uh ka deih hi. Khristian piangthak khempeuh in ah midangte tawh buai lo loin, mite ko bawl loin, i gam a ding hoihtakin thu i nget theih ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Ei tengah kitawngtawng dingin Topa hong deih lo. I pawlpi a dingin thu a ngen, hoihtakin thu a ngen theih ding Topa'n deih in, khat le khat i mawhna kizongzong dingin Topa'n deih lo. Worship khat le khat i mawhna kizongzong dingin Topa'n deih lo in ah bangci, khat le khat thu a kingetsak thei dingin Topa'n hong deih ahi ve. Zu a dawn kik khong om kha thei. Thai a kap kik khong om kha thei. Nu le pa khat mawhna khong a tuk kik om kha thei. Tuate mawhsak dingin Topa'n deih lo a, thu hoihtakin a ngetsak thei ding Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Ko pastorte, evangelistte, Pasian nasemte khat le khat a kikoko dingin Topa'n deih lo a, a puk khat om leh, a tho zo nawn lo khat om leh, hoihtakin a thu ngetsak thei ding Topa'n hong deih hi zaw hi. I pawlpi sungah, i minam sungah, a diakin Malaysia bangah i nu le i pa om lo hi. I lawm i gualte mah i nu le i pa hi. I pawlpi sungah i kithuahpihpihte mah i muan pen, i suan pente, i haksat hun tak ciang, i nuam hun tak ciang hong veh, hong huh, hong panpih, tha hong pia teng mah hi. Tuni in khat veivei i thanemna hangin i kitelkhelhpih, ahih kei leh i kimawhsak zong om kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu mitsuan den peuh lehang i thungetna hong khaktan zo om lo ding a, Jesu in hong i mawhna hong maisak zo lua, Jesu in hong it zo lua cih i phatna i biakpiaknate i lui simin, kong it pawlpi mite tuni a hong za khempeuh hong gen den ing i pawlpi ah. Kei zong khitui naptui tawh i Topa mah kilui den hi. Leitung thu ah ka khitui a luan lam tamtel lo hi. Haksatna zong hih ciang khat a thuak khin dingin kilamen hi. Sum le pai neih lohna a kipan a zawnna ka thuak tampi tak om in ah, ahi zong ka khitui a luang ding pen hamsa mahmah hi. Ci le sa vai ah ka thang a paih khit nak le zong luang thei ngiat lo hi, ka khitui a thang paih lamin. Ahi zongin ah i Topa mai-ah bel kei kua bang hi leltak cih Topa in hong telsak zelzel hi. Kei Sia Lian Bawi bang hi leltak ka hiam? Ka hoih tuamna om hiam? Tua zu dawn nawn, tua thai kapkapte sang kei Topa mai-ah bang hiam ka hoih tuam bih cih Topa in hong telsak tak ciang, midangte tungah a it zo pen, a mawhmaisak zo pen ka hih loh hangin ah, tua in ah ka nuntakna thangguan mahmah hi. I Topa mai-ah kiluilui lel ding hi hang. Halleluiah. Biakpiakna lui khawm ni hong pan ka cih cih man hi, ute naute. Topa biakpiakna lui khawm ding, tua sungah maw khat veivei man i kisak lohna khong i kitai ciang kisangkhial zaw hi hang ei. Tua ci ve teh aw, man kei vaw, kituak kei vaw, Pasian kammal tawh kituak kei teh, ahi zongin ah na gamtat dan, na kampau dan man tawh kici lehang kiheh lian ding hi. Ahi zong Topa biakpiakna lui khawmkhawm in ah, khitui naptui tawh Topa maipha zong khawmkhawm peuh lehang, i Topa in hong sap lai ka ci ve leh, ki-itna hong om in, mawh kimaisakna hong om in, kimaitai zawhna hong om in, hong nuam mahmah lel hi. La phuakpa khat in, nang tawh kiteng leng phalbi zong vot kenteh, sih zo i pok zong, an zong i pok zong, aksa meh bang tan ci ci. Mate, la sa zel hi ve. Nu San nen tuni maiteh tui ngawm in ah inn tuan a ne khawm ngeingai hi ung. Ka lungsim ah hong suak peuhmah hi. I gam zong hoih photphot leh a khangto pah kei zongin, maiteh tui bek i ne zongin, ankam tui bek i ne zongin ah, nuam mahmah lel mawk hi. Aksa meh bang lel hi. I pawlpi sung, i innkuan sung, i khua sungah ki-itna in mun a ngah nak leh, i puansilhte sia mahmah phial ta leh, kizem mel kei phial ta leng zong, i samte piah ningnang phial ta zong, i itna in mun a ngah nak leh, sih zo i pok zong, an zo i pok zong, aksa meh bang ta. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal khat in thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. I hun a sau lo na, in ah i vekpi in ah dingto ni ei guai. Hong deih khop lo kha ing in ah, ahi zongin ah a tawp dong nong ngaihsak tantan man nakpi tak lungdam. Lai sungate zong i vekpi in ah ki-ap leng ko hi. La sa nawn lo in ah i vekpi in ah i lungsim Topa lamah ngat in i vekpi in ah mitsi in, tuni a i zak kammalte mah bang i thungetna bangin hong nawngkaisak hiam? I thungetna hong nawngkaisak pen ei a ding i gal lian pen hi. Tu laitak i et theih loh mi khat ahih kei leh i maisak zawh loh mite i gal hi zenzen lo a, i thungetna hong nawngkaisak, Topa tawh i kizopna hong nawngkaisak pen i gal lian pen hi zaw ahih manin, tuni in ah khatvei i vekpi in ah ki-ap khawm ding hang a, na khempeuh a beina hun ding hong nai ta ahih manin, nomau pumpi ki-uk tawm thei unla pilvang un. Thu hoihtak a ngen thei in na om ta un, ci-in ah Pasian kammal hong gen mah bangin, i vekpi in ah ki-ap in ah i Topa mai-ah mawhmai nading i nget ding a om leh zong, tuni tak i maisak zawh loh mite, i it zawh loh a om leh zong, tuni takin Topa mai hi. Na khutte lam inla Topa mai sungkhia in. Kei nong it takpi mah ve Topa, bang hang ken it zo lo ding? Ka mawhna nong maisak ve, bang hang ken a mawhna maisak zo lo ding, ci-in khatvei i vekpi in ah ki-ap khawm ni, i vekpi in thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni takin na tungah lungdam ung. Na kammalte tawh Topa tuni tak khatvei a thakin nong hopih hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangah hi tawntung ta hen. Oh, singlamteh tawh kote a ding a si Jesu aw, nangman nong it manin singlamteh tawh kote a ding nong si a, na sisan manpha tawh nong leikhia, ka mawhna khempeuh pan nong honkhia hi. ka kilawm man uh hi loin, ka thalawh zawh man uh hi loin, a kilawm lote nong kilawmsak a, a ninpite mah Topa nong siangthosak a, a kihhuaipi mah in Topa nangman nong letkhan veve a, na ang sungah hong pomin Topa hong siangthosak in, ka mawhna khempeuhte Topa nong maisak hi. Tuni takin Topa na kammal ka ki-um khawm uh hi. Na kammal Lai Siangtho ka kipulak khia uh hi. A za ngai mimal khat kimte sungah a thakin Topa nangman nong hopihna hong zasak ta in. Oh, halleluiah, halleluiah. Tuni takin mawh maisak zawh loh ka neih uh leh Topa, oh, ka mawhnate hong maisak ta in. Ka nu ka pa uh tungah, ka zi ka tate uh tungah, ka pawlpi mite tung vuah, ka lawm ka gualte tung vuah a kilawm lo lungsim ngaihsutna ka nei kha uh hiam? Topa aw, ka lungsimte hong entel inla, ka sung uah siat theihna om kha hiam hong en in. Tawntung lampi ah hong kha inla, hong siansuah ta in. Pa Pasian, tuni takin, oh Topa, nangman nong it mah bangin, oh Topa, midangte a it thei dingin thupha hong pia in. Ka mawhnate, oh Topa, cing lopi tak lopi mah nong maisak mah bangin, oh, mawh kik kikhial kik kikha mah leng Topa, oh, ka mawh lai dingte na dong un Topa hong maisaksa, singlamteh tungah kong tankhia pa, tuni in kote mawhna nong maisak mah bangin, ka lawm ka gualte mawhna maisak zo dingin nangman thupha hong pia ta in. Ute naute, tuni khatvei thunget khopna i tawp nadingin ah, i gam adingin ah thu ngen khawm leng i ut hi. I lungsim hong sukha mahmah i gam adingin, khatveivei letsa cihnopna ahi zongin ah, ei piangthakte lungtang sung mahmah ah zong i Topa mai-ah a kilawm lo ngaihsutna tamveipi tak i puakhang ding hi. Tuate khempeuh zong i Topa mai mah sungkhia lel ding hi hang. I dandan Topa ka gam uh adingin ci-in ah, i lungsim buakte zong sungkhia in ah, i lungte phokhia ding hi hang. Kawlgam a om mite ading thu ngetsak in ah, Topa zing vaihawmna manlang takin Kawlgam sungah hong om mengmeng nadingin, tuni-in i lainatna zahzah in, i Kawlgam gal et-in ah i misate adingin khatvei i vekpi in ah lungsim gawmkhawm in Topa hehpihna, Topa maipha zong khawm ni. Topa Pasian, tuni takin na tate na lungsim kikhat in ka gam uh adingin na mai-ah kong kun uh hi. O Topa, singlamteh tungah, singlamteh tungah hong si in. Kote hong tankhia Jesu na sisan manpha, Kawlgam sunga om galkapte ading zong hi, Kawlmite ading zong hi, Kachin, Kayah, Kayin, Chin, Mon, Myanmar, Zakhai, Shan le Zomite ading zong hi Topa. A namneu pen pan namlian pente ading zong hi Topa. Tuni in ka Kawlgam uh nangma sudawng panin Topa hong musak ta in. Kawlgam ah thupiang tawh nangmah thu nei na hih man Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Kawlgam sungah thupiang khempeuh Topa nangma thuneihna sungah thupiang ahih manin, tuni in nangmah kiang na hehpihna kong ngen uh hi. Ka gam uh ah thupiangte in sisan luanna, o tualthahna, gongtatnate in ka lung uh hong nuamsak thei loin, o ka ihmutte hong cimsak thei loin Topa, ka lung uh nam, o ka lungsim uh khava mahmah in ka om uh hi. Ka nu ka pate hong kepbitsak ta in. O ka sanggam u le naute hong kepbitsak ta in, ka lawm ka gualte hong kepbitsak ta in. Topa Pasian, Kawlgam ah nangma daihna hong tungsak ta in. O nangma maipha zong loh ngal ka sep deuhna khat beek om lo hi. Topa, nangma zing vaihawmna manlang takin ka gam sungah hong tungsak ta in. Pa Pasian, galkap thuneite, lubawkte, Jesu min tawh thu ka pia uh hi. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, nangman a lungtangte sung uah na hong sem ta in. Pa Pasian, ka makaite hong kepbitsak inla, o thautang lengte lak le gongbawlna, gawtbawlnate lak hong kepbitsak ta in. Topa, na kammal sungah ka mu hi. Topa khut sungah kumpite omin, lo lai-ah tuilak bangin a utna peuhpeuh ah khin thei in ah, hei thei hi ci-in na kammal sungah ka mu hi. Ka gam kumpite tu laitakin ah, o thuneihna a la galkap kumpite lungsim sungah nangman a lamdang na hong sem ta in. Topa, nangma bawlsa lungsim lungtangte mah ahih manin, it theihna, vei theihna, lainat theihna, kiphawk theihna nei thei dingin ka um uh hi. Topa Pasian, amaute tawh zong na hong sepsak ta in. O Topa Pasian, tu laitakin a sihna matna a tuak Topa innkuante nangmah hehnepna hong ngahsak ta in. Mi 240 val bang Topa nuntakna bei ta ahih manin ah, Topa nuntakna hong bei nawn loin, a diakin naupang numeite kisukha nawn lo dingin Topa hong panpih ta in. Kikep dan hong siamsak ta in. Makaite thu mangin Topa, o sandahpiahte zong lampi ah paikhiate in ah, Pa Pasian, thautang lauhuaite lak hong kepbitsak inla, o ka dung ka deihna, Kawlgam mipi deihna, o ka lungsim ngaihsutnate Topa nangman hong tangtungsak inla, ka mit uh tawh Topa Kawlgam hoih hong musak ta in. Tuni takin Malaysia leitang pan Topa ka sepsak theih uh bangmah om lo hi. Ka piak uh pek khat pek nihte in bangmah sem zo lo hi Topa. O hi mah teh tuni in a lianpen Pasian, minamte tawh thuneipa, gamte tawh thuneipa Topa, nangma maipha kong zong khawm uh hi. Ka gam uah daihna hong tungsak ta in, nopna hong tungsak ta in. Itna kilemna hong tungsak kik inla, Topa Topa Pasian, a sih tawnga Sia Gam Min Thang, oh, gam khangto khat hong suaksak kik ta in. Oh, Topa, ka leitangte uh khatvei nangman hong damsak kik ta in. Oh, gam minamte Topa hong damsak kik ta in. Kimuhdahna, lesa cihnopnate ah zong Topa, kote in a phi ka thei zo kei uh hi. Leitung ci le sa vai tawh le lesa ci-in ah Topa, a mit piau dingin ah Topa, mi khempeuhte ngaihsutna sung om hi. Ahi zong tunin Topa, na tate na maipha hong song ung. Ka lungsim ngaihsutnate uh ip ding ka nei kei uh a, nangma mai-ah kong po pholak khia uh hi. Topa Pasian, Kawlgam ah nangma deihna tangtung ta hen. Na mite kahna aw hong za inla hong ngai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Ka ciahna lampi uah Topa hong cung kem inla, inn lum lo lum, cidam lo damtakin hong tunpih ta in. Tuni takin Topa hun pia in, nangma maipha hong zongin hong pai na ta mimal khat kimte tungah na kammal Lai Siangtho sungah om mah bangin, Pa Pasian, na kammal lei-ah mawk kiat loin a deihna sem lo, nangmah kiang hong kileh kik lo ding cih na kammal om bangin, mimal khat kimte sungah na kammal hong gamtangsak ta in. Jesu min suangin lungdam ko, na hehpihna phatin na maipha hong zong khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ei guai, lungdam mahmah ei. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw.